Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru ho Embaixadór Portugal iha Timor-Leste, Duarte Bue Alves, hodi hametin parseria iha área edukasaun. Bainhira remata hala'o enkontru, Embaixadór Portugal iha Timor-Leste, Duarte Bue Alves, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Segunda ne'e dehan, primeira vez mai hato'o bom ano novo ba Prezidente. No iha biban ne'e, Embaixadór Portugal elojiu ba Timor-Leste nia dalan notavel no promete haluan parseria iha edukasaun. Vos desejo um bom ano. Primeira vez que eu venho aqui ao Palácio este ano e, portanto, começo por aí mesmo. Eu queria desejar um bom ano, votos de bom ano ao senhor Presidente da República. Estive a passar o Natal em Portugal, voltei agora em meados do mês, como porventura saberão, e, portanto, queria ter a oportunidade de cumprimentar o senhor Presidente da República e endereçar votos de bom ano ao senhor Presidente e, naturalmente, através do senhor Presidente, a toda a nação timorense e ao povo timorense, sendo um país especialíssimo para nós no quadro das nossas relações bilaterais, um país, enfim, não vale a pena elaborar sobre isto porque conhecem bem, um país que nos está muito próximo e nos é muito querido, e o sentimento é recíproco. Eu sei que é recíproco, estando aqui há quase 5 meses, sei que esse afeto é com base na reciprocidade. Embaixadór hateten iha enkontru ne'e Prezidente Repúblika mós relata nia viajen ba Davos, Suísa, ne'ebé partisipa iha Fórum Ekonómiku ne'ebé hala'o liu ona. Durante enkontru, embaixadór mós fó parabéns ba Prezidente Horta ba ninia servisu diplomátiku foin lalais ne'e iha Fórum Ekonómiku Mundiál iha Davos, Suísa. Haree ba oin, Prezidénsia Repúblika no embaixadór afirma fila fali kompromisu atu haluan tan projetu kafé hodi hametin liután edukasaun no dezenvolvimentu kapitál umanu nu'udar pilár vitál ba parseria Timor-Leste ho Portugal. Emerenciana Pinto, STL News.